Baik, kita boleh mulai surah Ibrahim ayat 26. Surah Ibrahim ayat 26. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa masalu, dan contoh, kalimah, khobisatin, yang buruk, kasajaratin, seperti pohon, khobisatin, yang buruk. Yang baru masuk ya, ayat 26. Ujtusat, telah dicabutkan ia. Telah dicabutkan ia. Min fauqil ardi, daripada atas bumi. Malaha, tiada baginya. Min qaror, daripada ketetapan. Baik, saya masuk mula ya. Dulu ayat yang sebelumnya itu ayat 24 ya. Ayat 24 ya, Allah memberitahukan kepada kita bahawa ya Allah telah mencontohkan supaya kita perhatikan atau lihat. Allah telah mencontohkan kalimah yang baik seperti pohon yang baik, pangkalnya tetap ke bumi. Ya, dia punya cabang yang menjulang ke langit. Nah, menunjukkan itulah pohon yang teguh, ya, yang mempunyai akar tunjang dan pohonnya menjulang ke langit. Jadi artinya pohon ini bukan sebarang pohon yang mudah tumbang, tapi ia teguh. Walaupun badai melanda, mungkin sekah, tapi namun batang dia tidak akan roboh. Inilah kekuatan pohon yang baik. Ya. Diterangkan pada ayat 25 pula, pohon yang baik ini mendatangkan hasilnya pada setiap waktu dengan izin Allah. Jadi artinya pohon ini banyak memberikan manfaat. Selain daripada orang boleh berteduh daripada kepanasan, juga buah-buahannya dapat dirasai, dinikmati oleh manusia dan juga binatang-binatang. Artinya sungguh bermanfaat pohon ini. Apakah maksud yang dikatakan kalimah yang baik seumpama pohon yang baik? Ini menunjukkan kepada akidah. Artinya orang yang kuat akidah dia, berpegang dengan kalimah tauhid la ilaha illallah, diibaratkan sebagai pohon yang baik. Bukan baik untuk dirinya, tapi kebaikan itu dapat dinikmati oleh orang lain juga. Ya. Jadi, ya, dia sentiasa mendatangkan pahala atau berbuat pahala. Setiap gerakan
percakapan, ya, dan lain-lainnya, mendatangkan kebaikan kepada orang lain, dan juga ya, pahala di sisi Allah yang tidak akan putus. Falahum ajrun ghairu mamnun. Maka bagi mereka ganjaran yang tidak putus-putus. Itulah contoh seorang yang beriman, akidah yang teguh, seperti pohon yang kukuh, yang sukar untuk ditumbangkan. Ya. Masuklah kepada lorong mana sekalipun, ya, maka dia tetap berpegang teguh dengan kalimah tauhid. Itulah kelebihan, ya, seorang yang mempunyai keteguhan dalam akidah. Itulah orang mukmin. Dan sekarang ini Allah contohkan lagi pula, wa masalu kalimatin khabisatin. Dan contoh kalimah yang buruk, kasajaratin khabisatin, seperti pohon yang buruk. Ujtutsat min fauqil ardi, telah dicabutkan ia daripada atas bumi. Malaha min qarar, tiada baginya daripada ketetapan. Ya. Pohon yang buruk ini seumpama pohon yang tidak memberi faedah. Mungkin pohon-pohon yang berduri, ya, yang ya, tidak ada faedah kepada manusia ataupun binatang. Maka ya, nasibnya akan dicabut, dibuang. Ya. Ataupun ya, boleh dimisalkan kepada pohon yang tidak mempunyai akar tunjang. Nampaknya hebat dan ya, dia punya dahan-dahan merimbun. Tetapi bila kena angin kencang, dia pun tumbang. Begitu mudahnya dia tercabut daripada bumi. Inilah perumpamaan, ya, akidah orang-orang yang kafir, yang mempertahankan akidah musyrikin, ya, maka diibaratkan sebagai pohon yang tidak boleh dijadikan sandaran. Kalau ibarat tunggul yang kering, yang dah rapuh, ya, bila kita sandar kepadanya, bukan saja pohon itu tumbang atau dahan itu tumbang, tapi kita sendiri pun tumbang. Macam itulah ibaratnya. Sebab itu ada contoh lain kita akan jumpa pada suratul Ankabut. Ya, surah Ankabut, surah laba-laba. Ya. Allah perumpamakan, ya, selemah-lemah rumah adalah rumah laba-laba. Itu juga adalah menerangkan tentang akidah orang-orang musyrikin, yang mana ibarat sebagai rumah laba-laba. Macam mana rumah laba-laba? Ya, kena dahan kasar sedikit jatuh ke rumahnya, habis musnah. Ya, ada binatang besar lalu, habis musnah. Ada orang lalu, habis musnah. Ya, begitu mudahnya, rosaknya sarang laba-laba. Itulah lemahnya sarang laba-laba. Ini diumpamakan sebagai akidah orang-orang musyrikin, macam itulah lemah dia. Ibarat pohon yang rapuh, yang mudah tercabut daripada bumi, yang tidak memberi faedah, dan juga diibaratkan sebagai rumah yang rapuh seperti rumah laba-laba. Akidah yang tidak boleh dijadikan sandaran. Ini dua perumpamaan penting yang kita kena ambil pelajaran. Ya, boleh dijadikan, ya, hafalan, ya, pada ayat 24, 25, 26. Sebab ini adalah berkaitan dengan akidah. Ya, dua pohon yang Allah terangkan dalam Quran.
Satu pohon yang baik, perumpamaan pohon yang baik. Satu diperumpamakan seperti pohon yang buruk. Satu, kasajaratin toyibatin. Satu lagi, kasajaratin hobisatin. Hobis, ya, hobisah. Ya. Maknanya, ya, buruk. Ya. Ingat tak hobisah daripada perkataan apa? Yang selalu orang hafal masuk tandas. Ya. Allahumma inni a'udzubika minal hubusi wal khobais. Hubus ni jadi pendek hobisah. Hubus, ya. Jadi, ya, khobais, ya. Minal hubusi untuk muzakkar wal khobais. Jadi mana hubus tu maknanya lah buruk, kotor, ya. Hanya orang kita meletakkan makna yang ia tidak menyenangkan daripada jin. Ia daripada apa? Syaitan jantan dan syaitan betina. Dia sebut syaitan. Perkataan syaitan ini ia melambangkan sesuatu yang, ya, pada psikologi itu maknanya tak baiklah pada kanak-kanak. Bila dihafalkan macam tu, diberikan makna macam tu, sebab itu kanak-kanak, ya, kadang kenapa dia sendiri takut nak masuk tandas, ya, sebab dah diajar ada setan jantan. Setan tu hantu, ya, pandangan dia hantu, ya, jadi ada hantu lelaki, ada hantu perempuan. Jadi dia perasaan dia ada hantu dalam tandas. Itu, ya, salah dalam memberi makna sebenarnya. Ya. Diletak pula kotoran itu dikatakan sebagai, ya, syaitan. Jantan, syaitan betina. Ya, jadi tak kenalah pada makna macam tu yang menyebabkan tak baik untuk psikologi budak-budak. Ya. Kalau orang tua tak kisahlah budak-budak. Ya. Jadi sebenarnya, ya, perkataan hubus dan khobais ini adalah kotoran yang dikeluarkan oleh, ya, lelaki ataupun perempuan. Jadi kotoran itu, ya, sudah tentu ada mengandungi hama, ya, yang membahayakan. Jadi, ya, sebab itu kita suruh berlindung, terutama di mana, iaitu kepada tandas-tandas awam. Ya. Tandas-tandas awam tu eloklah kita baca ayat perlindungan itu. Ya, tapi tak payah tanda tangan. Ya, sambil nak masuk tu baca, ya, tak payah nak tanda tangan, ya. Dan, yes, kita tak tahu kotoran ataupun kebersihan yang ada dalam tandas awam ini. Yang didatangkan kotoran ini oleh berbagai bangsa. Ya. Jadi, ya, kita takut, ya, kotoran itu mengena kepada diri kita atau kita jadi mangsa. Sebab itu kita berlindung daripada hama-hama itu. Itulah bahasa hubus dan khobais. Ya. Tapi kalau kat rumah kita dah tahu kebersihan tandas kita, tak payahlah keluar masuk nak baca doa tu, tak payah. Ya. Sebab, ya, di rumah sendiri kita tahu kebersihan tandas kita ataupun, ya, bilik air kita. Tak perlu kita nak ulang alik baca doa masuk tandas. Yang diutamakan di tandas-tandas awam. Ya, sebab berbagai makhluk masuk ke situ. Itu mustahab. Ya. Itu saya nak terangkan tentang perkataan khobisah, ya, daripada perkataan hubus. Ya. Jadi dalam Quran ni ada dua pokok. Ya. Dua pokok yang diterangkan, satu pokok atau pohon khobis, ya, satu pohon, ya, yang baik, toyib, ya, toyibah. Satu lagi pohon khobisah, pohon yang buruk. Kena ingat ni, ayat ini adalah berkaitan dengan akidah. Pohon diibaratkan sebagai, ya, pegangan seseorang atau akidah seseorang. Ya. Itu dikatakan pokok dalam Quran. Ada dua pokok. Ya. Kalau
Orang luar nak pergi Negeri Sembilan pun kena tahu juga dua pokok. Kalau orang pure Negeri Sembilan, dia akan tahu dua pokok ni. Apa dua pokok Negeri Sembilan? Pokok Dek Kau, pokok Dek Den. Bahasa tu. Bahasa orang Negeri Sembilan. Itu kalau orang Negeri Sembilan tak tahu, dua pokok ni bukan pure Negeri Sembilan lah tu. Jadi pokok Dek Kau, pokok Dek Den. Itu bahasa Negeri Sembilan. Suka hati kau lah, suka hati Den lah. Terpulang kat kau lah, terpulang kat Den lah. Macam tu lah bahasanya. Jadi dia gunakan bahasa pokok Dek Kau, pokok Dek Den. Disebut pokok. Baik, sama lagi pakai ayat yang ke-27. Yusabbitu, ia tetapkan. Allahu, oleh Allah. Allazina, akan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Bil qauli, dengan perkataan. As-sabit, yang teguh. Fil hayati dunya, dalam kehidupan dunia. Wa fil akhirah, dan di akhirat. Wa yudillu, dan ia sesatkan. Allahu, oleh Allah. Az-zalimina, akan orang-orang yang zalim. Wa yaf'alu, dan ia perbuat. Allahu, oleh Allah. Ma, akan apa yang. Yasha'u, ia kendaki. Baik, semak semula. Yusabbitullahu lazina amanu bil qaulis sabit. Dan ia yusbitu, ia tetapkan oleh Allah akan orang-orang yang telah beriman mereka dengan perkataan yang sabit, yang teguh, yang tetap. Iaitu apa? Kalimah tauhid. Kalimah la ilaha illallah dipertahankan. Fil hayati dunia, di dalam kehidupan dunia, wa fil akhirah, dan di akhirat. Dikatakan soalan yang ada pertanyaan dua malaikat. Ketika kita mati, maka perkataan-perkataan itu dengan soalan mengenai man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, semuanya itu dapat dijawab dengan sabit, dengan teguh, dengan tetap. Allah Tuhanku, Islam agamaku, Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabiku. Akan dapat dijawab pada soalan kubur. Maknanya Allah akan teguhkan kalimah ini kepada siapa? Kepada orang beriman. Baik di dunia sampai kepada akhirat. Soalan malaikat pun Allah teguhkan untuk dapat menjawabnya. Kenapa boleh jawab? Sebab di dunia dibertuhankan Allah. Sebab di dunia diberagamakan Islam. Sebab di dunia bernabikan Muhammad. Mana tak boleh jawab? Sebab amalan yang kita sudah pegang itu, itulah yang akan dapat memperteguhkan kita dapat menjawabnya. Tapi kalau kita dah menolak Islam, kita mempersekutukan Tuhan, macam mana kita nak jawab? Tak dapat jawab. Sebab itu wa yudilullahu zalimin.
dan ia sesatkan oleh Allah akan orang-orang yang zalim. Jadi orang yang zalim ini, mereka tidak akan dapat jawab. Dengan dalam hadis diterangkan, bila ditanya oleh malaikat, marrabbuka, dia kata, la adri, aku tak tahu. Jawapannya la adri, aku tak tahu. Ya. Nah, jadi setiap soalan yang disoalkan tadi, memang dia jawab, aku tak tahu. Jadi ini yang dikatakan Allah sesatkan orang-orang yang zalim. Wa yaf'alullahu ma yasha, dan ia perbuat oleh Allah akan apa yang ia kehendaki. Sebab itu pegang amalan ini, iaitu bertuhankan Allah, beragama Islam, bernabikan Muhammad. Jangan kita tergelincir daripada pegangan itu. InsyaAllah Allah akan tetapkan orang yang beriman ini dengan perkataan yang teguh ini, baik di dunia ataupun di kubur nanti. Baik, sambung lagi. Ayat 28. Alam, adakah tidak? Tara, engkau lihat. Ilal lazina, kepada orang-orang yang baddalu, telah menukarkan mereka. Nikmat Allah akan nikmat Allah. Kufron, kepada kekufuran. Wa ahallu, dan telah menempatkan mereka. Dan telah menempatkan mereka kaumahum, akan kaum mereka. Ad-dar, ke negeri. Al-bawar, kebinasaan. Ayat 29, Jahannama, neraka Jahannam. Yaslauna, mereka masuk akannya. Wa bi'sa, dan seburuk-buruk. Al-qarar, ketetapan. Waja'alu, sambung. Waja'alu, dan telah menjadikan mereka. Lillahi, bagi Allah. Andadan, sekutu-sekutu. Liudillu, supaya mereka sesatkan. Supaya mereka sesatkan. Ansabili, dari jalannya. Kul, katakanlah oleh engkau. Tamatta'u, bersenang-senanglah olehmu. Fa inna, maka sesungguhnya. Masirakum, tempat kembali kamu. Ilan nar, kepada neraka. Biasa mas semula. Alam tara ilal lazina baddalu ni'matallah.
Adakah tidak engkau lihat kepada orang-orang yang telah menukarkan mereka akan nikmat Allah, kufran, kepada kekufuran. Wa ahallu qaumahum daral bawar, dan telah menempatkan mereka akan kaum mereka negeri kebinasaan. Pada asalnya, ialah orang-orang Quraisy, yang mana pada asalnya dia golongan yang beriman. Ya, zaman Nabi Ismail lagi. Ya, mereka adalah golongan yang beriman, yang bertauhid, yang berakidah. Tetapi akhirnya mereka telah menukarkan nikmat Allah kepada kekufuran. Dia tidak bersyukur kepada Allah yang telah memberikan nikmat kepadanya. Mereka telah menukarkan akidah yang asalnya bertuhankan Allah kepada bertuhankan berhala. Inilah yang dikatakan mereka telah menukarkan nikmat Allah kepada kekufuran dan meletakkan kaum mereka kepada negeri kebinasaan yang akan membawa kepada kecelakaan atau kehancuran. Asalnya ialah kepada bangsa Quraisy. Jahannam yaslaunah, neraka Jahannam, mereka masuk akannya wabisal qarar, dan seburuk-buruk tempat ketetapan ataupun tempat kediaman untuk mereka. Itulah neraka Jahannam. Ja'alu, dan telah menjadikan mereka lillah, bagi Allah, andadan, sekutu-sekutu. Liudillu an sabili, supaya mereka sesat dari jalannya, dari jalan Allah. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, tamatta'u, bersenang-senanglah olehmu. Fa inna masirakum ilan nar, maka sungguh tempat kembali kamu kepada neraka. Ini peringatan kepada negara-negara yang berpenghuni orang-orang Islam, orang-orang mukmin, supaya jangan sampai menukarkan nikmat keimanan itu kepada kekufuran. Akibatnya adalah satu kecelakaan yang akan menimpa kepada umat itu. Dan bukan itu saja, kembalinya kepada Allah dengan keadaan yang mendukacitakan. Mereka akan kembali dan dimasukkan ke dalam neraka Allah. Sebab itu, mereka yang menepikan kepercayaan kepada Allah atau menganggap ringan segala hukum-hukum Allah ini, mereka bersenang-senang. Mereka merasa kebebasan bila mereka tidak berpegang teguh kepada agama Allah ini. Jadi, itu yang dimaksudkan sebagai bersenang-senang, tamatta'u. Bersenang-senang. Jadi, bersenang-senang ini diibaratkan sebagai ayam ternak. Ayam ternak ini dia diberikan kesenangan, makan, minum, penjagaan, supaya ayam ini cepat besar. Adakah ayam ini tahu bahawa dia dah besar, dia akan disembelih? Dia rasa mewah, senang. Jadi, itulah perumpamaan. Perumpamaan orang-orang yang mempersekutukan Allah, yang kafir, yang mempersekutukan Allah ini. Mereka bebas, macam ayam ternak tadi, bersenang-senang. Tahu tak bahawa kesudahan orang-orang kafir ini dalam neraka? Dia tak rasa. Dah mati baru dia rasa. Begitulah perumpamaan ayam ternak. Dia tak tahu yang dia kena sembelih, dia tak tahu. Dia tahu dia makan, minum,
ya, dan bersenang-senang dengan penjagaan yang rapi, ya. Dia tidak tahu yang dia akan disembelih. Begitulah keadaan orang-orang kafir. Dia tidak merasai bahwa dia akan masuk ke dalam neraka. Ya. Baik, itu sama lagi. Kul, katakanlah oleh engkau. Li ibadiyah, kepada hamba-hambaku. Ya, itu yang menunjukkan aku. Ya. Allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Yukimuna, mereka mendirikan. As-salata, akan solat. Wa yunfikuna, dan mereka membelanjakan. Az-zakata, akan zakat. Sorry. Wa yunfikuna, dan mereka membelanjakan. Mimma, daripada apa yang rozaknahum, telah kami rezekikan akan mereka. Telah kami rezekikan akan mereka. Sirra, secara rahsia. Wa alaniyah, dan terang-terang. Min qabli, daripada sebelum. An, bahawa. Ya'tiya, ia datang. Yaumun, satu hari. La bay'un, tidak ada jual beli. Fihi, padanya. Wala khilal, dan tidak ada persahabatan. Simak semula. Kul, katakanlah oleh engkau li ibadiyallazina amanu, kepada orang-orang yang, kepada hamba-hambaku orang-orang yang telah beriman mereka, amanu. Yukimus solah, mereka mendirikan akan solat. Wa yunfiku mimma razaqnahum, dan mereka membelanjakan daripada apa yang telah kami rezekikan akan mereka, sirra wa alaniyah, secara rahsia dan terang-terang. Min qabli ayatiya yaumun, daripada sebelum bahawa ia datang satu hari, la bai'un fihi wala khilal, tidak ada, ya, jual beli padanya dan tidak ada persahabatan. Jadi, ya, nak beriman sekarang. Ya, dirikan solat, membelanjakan harta. Ya, sama ada secara diam-diam, sorok-sorok, orang tak tahu, ataupun secara berterang-terang jika perlukan kepada masa majlis. Ya. Jadi, ya, itu cara terang-terang. Sebelum apa? Sebelum datang satu hari. Hari itu tidak ada jual beli. Kita nak memberi sedekah. Ya, tak ada barang yang kita nak bagi dan tak ada siapa yang nak menerima. Begitu juga, ya, hari itu tidak ada persahabatan. Walaupun begitu baik di dunia kita bersahabat, tapi masa hari itu, ya, tidak ada persahabatan, melainkan masing-masing tanggunglah, ya, masing-masing punya amalan sendiri. Ya. Itulah hari Yaumul Mahsyar. Baik, sama lagi. Allahul Lazi, Allah yang khalaqa, telah menciptakan ia. As-samawati, akan langit-langit. Wal ardo, dan bumi. Wa anzala, dan telah menurunkan ia.
minas sama daripada langit, ma'an akan air, wa akhraja maka telah mengeluarkan ia, bihi dengannya, minas samarot daripada buah-buahan, rizqan lakum sebagai rezeki bagi kamu, wa sakhkhara dan telah memudahkan ia, lakum bagi kamu, al-fulka akan bahtera, litajriya supaya ia berlayar, fil bahri di lautan, bi amrihi dengan perintahnya, wa sakhara dan telah memudahkan ia, lakum bagi kamu, al-anhar akan sungai-sungai. Ayat 33. Wa sakhara dan telah memudahkan ia, lakum bagi kamu, asy-syamsa akan matahari, wal qamar dan bulan, daibaini dua yang tetap beredar, wa sakhara dan telah memudahkan ia, lakum bagi kamu, al-lail akan malam, wan nahar dan siang. Semak semula. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ardu wa anzala minas sama'i ma'a. Allah yang telah menciptakan ia akan langit-langit dan bumi dan telah menurunkan ia daripada langit akan air. Wa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Maka telah mengeluarkan ia dengannya dengan air itu daripada buah-buahan sebagai rezeki bagi kamu. Jadi buah-buahan atau tumbuh-tumbuhan ini berasal daripada daripada air. Ya. Berdasarkan ayat yang ini. Wa sakhkhara lakumul fulka dan telah memudahkan ia bagi kamu akan bahtera, litajriya fil bahri bi amri supaya ia berlayar di lautan dengan perintahnya. Wa sakhkhara lakumul anhar dan telah memudahkan ia bagi kamu akan sungai-sungai. Wa sakhkhara lakumus syamsa wal qamar daibaini dan telah memudahkan ia bagi kamu akan matahari dan bulan, dua yang tetap beredar. Wa sakhkhara lakumul laila wan nahar dan telah memudahkan ia bagi kamu akan malam dan siang. Ya, hal-hal yang sebegini yang Allah nyatakan. Ya, adakah manusia ini tidak mau berfikir? Ya, dan dia tidak mau gunakan akal fikirannya. Masih juga mereka mempersekutukan Allah, menduakan Allah, ya, menjadikan ya berhala-berhala itu sebagai sembahan. Bukankah ya hal ini dinyatakan? Siapa yang jadikan langit dan bumi? Siapa yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan? Siapa yang ya memudahkan perjalanan kamu baik ya di lautan ataupun
di sungai-sungai. Dan tidakkah kamu lihat kepada bulan dan matahari yang beredar mengikut ketentuannya dan menjadikan malam dan siang yang kamu sentiasa hadapi. Jadi, hal-hal ini, adakah mereka tidak terfikir, tak gunakan otak benak mereka untuk menyatakan pendirian bahawa sudah tentu ada yang Maha Pencipta, iaitu Allah. Kenapa aku sembah berhala-berhala yang dicipta sendiri oleh manusia, kemudian dikatakan ia sebagai Tuhan. Sudah tentu tidak akan masuk akal. Jadi hal-hal ini sebenarnya membuka minda kepada otak-otak yang benar, yang tidak kenal siapa pencipta. Sebab itu, jadikanlah ayat ini sebagai satu jalan mengakui keesaan Allah Ta'ala. Baik, sekadar itu untuk Quran. InsyaAllah kita akan sambung lagi kepada ayat selanjutnya akan datang. Kalau nak buat terjemahan asas sendiri, ikut mana-mana makna yang terfikir boleh diterjemah sampai ayat 42 sampai ayat 42, makna yang berulang, yang selalu jumpa, cuba dicatatkan. Dengan itu dia dapat mengingatkan kita makna-makna yang berulang. Okey, itu saja untuk Quran, dan kita sambung dengan pelajaran sorof kita. Baik, pelajaran sorof kita tengok, nanti kita buka. Buka mic sampai bilangan berapa kita berhenti itu. 56. Okey, 56 ini ialah tasriful lafif, min babi ifta'ala yafta'ilu. Contohnya, masalan contoh ihtawa yahtawi, ihtiwaan, ihtawi la tahtawi, muhtawin, muhtawan, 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 uhtuwiya yuhtawa. Mana hilang akal. Tamrin yang ke-56, melengkapi. Melengkapi. Cuba dia ada dua makna. Satu makna kalau ho, makna hilang akal. Kalau ha, maknanya melengkapi. Macam contoh yang saya bagi tadi, ho, ihtawa. Yang ni ihtawa. Dia berbeza makna. Kalau ada ho, dia hilang akal. Tapi kalau tak ada ho, dia kalau tak ada tan titik tu, dia makna melengkapi. Okey, cuba buat nombor 1, buat madhi mudhari masdar. Silakan. Ihtawa, yahtawi, ihtiwaan. Okey, amar nahi. Ihtawi, la tahtawi. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Muhtawin, muhtawan, muhtawan, muhtawan. Okey, madhi majul, mudhari majul. Uhtuwiya, yuhtawa. Okey, uhtuwiya yuhtawa. Nombor 2 dengan mana rata. Istawa. Okey, silakan madhi mudhari masdar. Istawa, yastawi, istiwaan. Lagi. Amar nahi. Istawi, la tastawi. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Mustawi, mustawan, mustawan, mustawan. Madhi majul, mudhari majhul. Ustuwiya, yustawa. Alhamdulillah. Nombor 4, makna berlilit. Berlilit. Okey. Madhi mudhari masdar. Iltawa, yaltawi,
iltiwaan, Ya, amar nahi. iltawi, la tartawi, Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. multawin, multawan, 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 Madi majhul, mudhari' majhul. ultiya, yultawa. Ya, ingat tak kita ada bab yang kita belajar dalam sorof, bab multawi. Jadi multawi itu daripada iltawa tu lah, melilit. Dia berlilit. Bab multawi. Kenapa berlilit? Sebab awal huruf mu'tal, akhir huruf mu'tal. Jadi dililit. Dililit oleh huruf mu'tal. Itu makna multawi. Ya? Baik, nombor 4 dengan makna setrika. Madi mudhari' masdar. Iktawa, yaktawi, iktiwaan, Amar nahi. iktawi, la taktawi, Ya, isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. muktawin, muktawan, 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 Ya, madi majhul, mudhari' majhul. uktuwiya, yuktawa. Ya, okey. Nombor 5 dengan makna menyenghaja. Menyehaja. Menyenghaja ke menyehaja. Ya. Kalau menyenghaja, kita letak ngah lah. Menyenghaja. Ya. Mana yang betul tu? Menyehaja ke menyenghaja? Ya. Daripada mana sengaja lah. Ya. Sengaja. Sengaja tu. Ya. Okey. Cuba buat madi mudhari' masdar. Intawa, yantawi, intawaan. Ya, okey. Amar nahi. Intawi, Intawa la, intiwaan kan? intawa, Intiwaan. Bukan Betul tu. intiwaan. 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 Ya. Ya. Amar nahi. Intawi, Ya. la tantawi, Okey, isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. muntawi, muntawan, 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 Madi majhul, mudhari' majhul. untuwiya, yuntawa. Yuntawa. Okey. Intawa ini daripada perkataan sulasinya nawa. Nawa. Nun woya nawa. Ini macam kita sebut nawa itu. Oh. Ya, aku berniat tu maknanya aku menyenghaja. Ya. Kan ingat tak kalau biasa budak-budak kalau belajar fiqh nawa itu raf'al hadasil kan, disebut nawa itu kan, nawa. Jadi sengaja aku mengangkat hadas kecil, disebut macam tu kan. Jadi sengaja aku, nawa itu. Jadi perkataan daripada nawa tu mana niat, ya? Niat menyenghaja. Jadi intawa ni dia ursulasi dia daripada nawa, nun woya. Ya? Okey, sekarang ni ya letak satu makna yang mengikut wazan ya. Iaitu kita letak nombor 1, melengkapi, ya, melengkapi. Kalau madi Telah melengkapi. telah melengkapi ia. Kalau mudhari Ia melengkapi. ia melengkapi. Kalau masdar Kelengkapan. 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 Kelengkapi tak kena. Kelengkapan. Kelengkapan. Okey. Kalau amar Lengkapilah oleh engkau. lengkapilah oleh kau, boleh? Lengkapilah oleh engkau. Kalau nahi Jangan engkau lengkapkan.
Jangan engkau lengkapkan. Okey, boleh? Isim fa'il Yang melengkapi. yang melengkapi, isim maf'ul Yang dilengkapi. yang dilengkapi, makan, Tempat melengkapi. zaman, Masa melengkapi. masa melengkapi, madhi majhul, Telah dilengkapi ia. mudhari majhul, Ia dilengkapi. ia dilengkapi. Okey, alhamdulillah, mumtaz. Baik, untuk akan datang tamrin yang ke-57 ini tidak banyak contoh yang dibagi, ya. Jadi ada 2 contoh saja yang perlu diselesaikan, ya, mengikut tasrif multawi, ya. Sebab tak banyak contoh yang dapat, hanya 2 saja yang boleh dilengkapkan. Dan akan beriring, ya, insya-Allah akan beriring satu lagi 58 akan beriring kemudian.